So, sean-nós, cé a héalann teach domsa, stóig go gCéallainn te Féiniúlacht bhealach, ghfuil ceangal am le mo cheantar na daoine bhí cónaíonn agus na daoine bhéis cónaíonn amach te. Stóig go gCéallainn te pobl bhealach, ghfuil tú rion scéalta le drama tá bhaid ní sin an athú, stóig go gCéallainn te cummarsáid bhealach freisin. Ghfuil tú dian an ceangal sin idir an drama bhí rút, an drama tá inis agus drama bhéis an ceann céit bliain uile. So Beidh Séamus Ó Flatharta is ceolchoirm agus fonadúir me an Aird Mhóir gConamara. So go honúil bhím a ggóilín le muirifar cuimhe agus bhím mus deanna cócheol le na hóra móra sean-nós atá bainteach le gConamara. So tugra fíor specialta bhí Bláth hÓige haring fonadóirí is chuil cháneol an tír na ceantar nGaeltacht agus na ceantar iarghailteach go dtí freisin le chéile. Bhí sé cheann go na tugraí is specialta dar muid páirteach an i riamh. Agus an meas bhí aine leog an sean-nós agus an éireacht sibhre se tain nar síl agus an teanga amach céanna mar tá hÓige lánach sa tugra seo a Bláth hÓige. So stóig gur thosma hain agus cuimhe ceol nar move sa scoil. Bhí an tárainn gur amúntar intach bunscoile ein brísní bhfuil híran. Nar bhí san ranganí met, ranganí ceol, ranganí gailge, ranganí béarla. Bhí an sean-nós mar chudthó sin, stóig gur an táil an ar bhealach sin gur an irid sin sibhre scaíoireacht agus cultúr aine nar síl agus muid fás níos.